Ирд ӕмӕ арф ӕнкъарӕнты фӕдыл ацӕугӕйӕ фыдыуӕзӕгыл сӕмбӕлын, нӕ республикӕ та ногӕй этнолагерь Алайнаг фӕд-ы суазӕг кодта нӕ бӕстӕйы алы регионты цӕрӕг ирӕтты. Ацы проект ӕххӕстгонд цӕуы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй 2015 азӕй нырмӕ. Программӕйы фӕлгӕты абалц кӕндзысты национ музеймӕ, банкъардзысты ирон ӕвзаджы ӕрфытӕ, фендзысты Цӕгат Ирыстоны алӕмӕты ӕрдз. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Деметы Людмила Самарайы цӕры. Йӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвитынмӕ ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Балцмӕ сразӕнгард кодта Ирыстоны алӕмӕты ӕрдз. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Культурон-ахуырадон этнолагерь Алайнаг фӕд-ы бацархайыны гӕнӕн ын куы фӕцис, уӕд бирӕ нӕ хъуыды кодта. Мӕ зӕрдӕ тынг рухс кӕны абон ацы ран кӕй дӕн. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр, йӕ къух чи бавӕрдта ацы хъуыддагыл, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй куыд тыхджын уыдыстӕм алы хатт дӕр, ахӕм тыхджындӕр куыд уӕм, ӕмӕ фыццаджыдӕр нӕ Уӕрӕсейӕ амондджын ӕмӕ сабырдзинад куыд уа. Этнолагерь Алайнаг фӕд ногӕй йӕ рӕдау дуӕрттӕ байгом кодта нӕ бӕстӕйы алы регионты минӕвӕрттӕн, ирон уидӕгтӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн. Проект ӕххӕстгонд цӕуы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй 2015 азӕй нырмӕ. Стыр ӕххуыс ын ацы хъуыддаджы кӕны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет, уыимӕ ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ. Арфӕгонд уыд уе ппӕт дӕр. Тынг ӕхсызгон нын у, ацы аз нӕ къухы кӕй бафтыди нӕ фӕсивӕды сӕмбырд кӕнын, ирон фӕсивӕды. Уыцы хабар фарон нын нӕ рауадис. Краснодарӕй, Ярославлы ӕмӕ Самарайы областӕй Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕн сӕрдыгон культурон-ахуырадон курсыты фӕлгӕты сараздзысты цымыдисаг балцытӕ историон бынӕттӕм, музейтӕм, зынгӕ бынӕттӕм, ирон чъиритӕ кӕнынӕй дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, сдзурын сӕ кӕндзысты кафты ӕвзагыл. Проект ӕххӕстгӕнгӕйӕ сын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты рухстауджытӕ ӕргом кӕндзысты ирон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ. Цымыдисаг кӕсы ирон ӕгъдау бирӕ адӕмтӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Хуыцауы фӕндӕй кӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕниккам нӕ уазджытӕй. Ӕмӕ се гас дӕр абон сӕм куыд бакастыстӕм, афтӕмӕй тынг цымыдисаг уыдысты. Стӕй уӕд алчидӕр сӕфт фӕзӕгъы, мӕ зонгӕтӕн дӕр ма зӕгъдзыстӕм ӕмӕ фидӕнмӕ немӕ ма фылдӕр адӕм ӕрхондзыстӕм. Республикӕйы уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг ирд программӕ. Бацархайын дзы у йӕ бон алкӕмӕн дӕр, 18 азы 35 азы онг кӕуыл цӕуы. Проект Алайнаг фӕд-ы сӕйраг хъуыды у Ирыстоны дӕр чи цӕры, уыдоны фӕхӕстӕгдӕр кӕнын сӕ фыдыуӕзӕгмӕ, культурӕмӕ, ӕвзагмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.